Dechreuwyd sylweddoli gwerth llechi fel modd i roi to parhaol ar adeiladau yn niwedd y 19fed ganrif. Roedd ceisio symud y cynnyrch o'r chwareli i'r porthladdoedd agosaf yn broblem, oherwydd cyflwr triennus y cysylltiadau, llwybrau cyntefig a ffyrdd gwael iawn oedd rhwng enghraifft ardal Ffestiniog a Mae Tremadog. Sylweddolwyd mae'r dull gorau o symud y cynnyrch oedd ar gefnau milod a cheffylau gyfran o'r ffordd, troliau lle roedd hynny'n bosib, ac ar hyd yr Afon Dwyryd wedyn i'r môr. Sylweddolwyd yr angen am lanfa neu gei lle gellid llwytho'r llechi i gychod a'i cludo i lawr yr afon am 8 milltir o Mae Tremadog i ynys cyngar gerdd Tremadog. O tua 1800 i tua 1860 cafwyd cyfnodau prysur llewyrchus a chafwyd cyfnodau anodd yn achosi caledi. Yn y cyfnodau prysur, gwelwyd angen i godi 7 cei ar hyd yr afon i ddiwallu'r gofynion. Cei Pari a chei Cemlyn y Mae Tremadog, cei Bryn Mawr a Thrwyn Garnedd ar ochr ogleddol yr afon ger Blas Tan y Bwlch, cei Gelli Green un ochr a chei Tyddyn Isa yr ochr arall, a chei newydd yr agosaf at y môr. Cei Cemlyn ydy'r hynna o'r 7 cei sydd ar yr Afon Dwyryd. Mae'n debyg bod cei ar ryw ffurf wedi bod ar y safle ymhell cyn bod angen i gludo llechi i lawr yr afon hyd at ynys cyngar. Mae'n debyg fod llechi wedi cael ei cludo o gei Cemlyn o tua 1754. Cei Cemlyn oedd y cei uchaf a'r agosaf at y chwareli a'r dro yn yr afon oedd yn sicrhau dŵr twfn parhaol. Mae mwy o ddyfnder yn y dŵr ger cei Cemlyn na'r un arall a adeiladwyd yn ddiweddarach. Yn 1812, roedd hyd cei Cemlyn yn 559 troedfedd, bron hyd 2 gau pêl-droed. Doedd dim grisiau gan fod lefel y dŵr yn gyson, ac mae cylchoedd haearn i'w gweld. Cafodd cei neu glanfa Pari ei chreu yn 1823 oherwydd galw cynyddol am ofod ar lan y Ddwyryd i lwytho a dadlwytho. Ail gyfeiriwyd Nant Fechan i redag i gyfeiriad cei Cemlyn. Crewyd camlas bychan a sicrhawyd bod y dŵr yn ddigon tyfn i gychod gyrraedd y lanfa. Roedd hyd y lanfa yn 936 troedfedd. Datblygodd yn safle masnachol prysur oedd yn cynnwys odyn galch, warws cyffredinol, cei llechi a iard ar gyfer glo. O felen rhyd, mae'r Afon Dwyryd yn gwyro ar draws y dyffryn i fan o dan Bryn Mawr sydd heb fod nepell o Blas Tan y Bwlch. Roedd yma ddŵr cymharol ddyfn ac yn hwylus ger ffordd y plwyf. Gorffennwyd adeiladu cei Trwyn Garnedd yn 1824 gyda warws yn y pen deheuol a'i ddrysau'n agor yn uniongyrchol i'r dŵr. Y teulu Holland oedd yn gyfrifol am godi'r cei yn 1824. Roeddynt yn berchen ar slwp fechan, yr experiment,
ac ariau hyd at 20 tunnell i fewn forio blawd a chludo llechi oddi yno. Roeddynt hefyd yn allforio gwlân. Hyd y cei oedd 262 troedfedd ac roedd lle yno i lwytho 7 o gychod. Bu Samuel Holland yn allforio oddi yma dan 1836, sef y flwyddyn pan gychwynnodd cwmni rheilffordd Ffestiniog gario llechi o Blaenau Ffestiniog i lawr i Borthmadog ar y tren. Cei gellir grin yw'r cei nesaf i lawr yr afon o gei Pentrwyn Garnedd. Yr arglwydd Niwbwrch oedd berchen y tir blesafau. Adeiladwyd ffordd newydd o Faentwrog i gyfeiriad Harlech ar hyd gwaelod o Dyffryn, ac ym 1834 yr adeiladwyd cei gelli grin. O'r herwydd, doedd dim cymaint o werth wedyn i gei tyddyn isaf. Cei tyddyn isa o bosib ydy'r cei mwyaf trawiadol ohonynt i gyd, yn 675 troedfedd o hyd, gyda lle i 23 o gychod ynghyd â 2 adeilad o gofnod diweddarach mewn cyflwr da. Cael cychod ei hangori wrth y cei drwy ei clymu i bust cerrig solet sy'n dal yn amlwg. Cafodd y cei ei ail adeiladu a'i ymestyn yn 1824 a chafwyd cyfnod llewyrchus dan 1834 pan ddaeth ei gyfnod fel glanfa ar gyfer llechi i ben. Mae 2 adeilad ar y cei nad ydynt yn perthyn i'r cynllun gwreiddiol ac mae'n debyg y mewnforiwyd powdwr chwythu creigiau i'r safle i'w storio ar gyfer y chwareli. Cei newydd oedd y cei olaf i gael ei adeiladu tua 1836. Hwn hefyd oedd y cei agosaf at y môr. Roedd gan arglwydd Niwbwrch gynlluniau uchelgeisiol ar gyfer y safle, ond wireddwyd mohonynt. Fe'i codwyd ger y ffordd newydd oedd yn cysylltu Faentwrog a Harlech, ychydig yn is i lawr yr afon o cei tyddyn isa, ac ar ochr arall yr afon oedd yn llawer mwy hwylus. O'r herwydd mae'n debyg y cludwyd llechi ar hyd y ffordd newydd i'r cei gan leihau'r angen am ddefnyddio cei gelli grin a chei cemlyn. Hyd cei newydd oedd 321 troedfedd a lle i 12 cwch hangori wrth y cei. Daeth y gwaith i ben yn 1868 pryd y gwelwyd diwedd cludo llechi mewn cychod i lawr y Ddwyryd.